Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Semlin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Puthot birta arjupon sinang. Jakhong niphai 17 arni, Borpathar Police Station, Kharajan Naga check gate along drugs kenep ponlong. Arnam Langpi ahavar mate lakha 24, Deopani constituency kaparlo Borpathar Police Station, Santipur Kharajan Naga check gate along banghini amonit atum arideng pen drugs kenep ponlong. Amonit atum amen lapu henlo Ashok Moran lapen Abhimanya Moran pusi pangthek ponlong. Borpathar Police Station Kharajan Naga check gate along drugs homphli 10 nep ponlonglo. Homphli 10 a-drugs pangrumpet pen kadokave 548.93 an longdunlo. Lapen drugs kevan agari lake registration number AS09D1487, agari amen Grand i10 pusi pangthek pon. Arnam Langpi pen Semian Rongpi report, The Leading Site News. Brown কালাৰৰ পাউডাৰ আছে। এইটো হেৰইন বুলি ছাছপেক্ট কৰা হয়। এইটো খুলি দিয়ক। এইটো বক্সটো, এইটো বেলেগত ৰাখিব দেই। Puthot adunthu abirta arjupon sinang. Kehai Rongpi arong kedam tovar rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Jakhong niphai 17 arni lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Kehai Rongpi arong arat atum rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Pirthe monit atum kenangsot nei lake me, lang, tovar lapen rehemrit henlo. Bonta laso angbong pen tovar le kave anta kesung ason son chetong thek. Athema keso ke-un-e beha bepar choklem atum jirlo phirlo si kaiketa kedamji, lasi rong rup ta tovar le mesen dolo pulote chingthur ason ta joimuchot pusi cheroktok arat atum ningjepon. Lasonsi Kekang Adong polling station keparlo Kehai Rongpi arong arat atum tovar kahingno parpik ajok rong isi thurpak pen tovar kepan asai klempon. Jongdam me labangso tovar ke Congress ruling dobom ahutsi labangso tovar ke kaselam pilo sitame non BJP sorkar ke ningkan 10 pleng-etlo. Bonta Kehai Rongpi arong arat atum aphan panungkuk asonsi thekponlong pusi hadak arat atum chethan renti. Lasi sorkar atum aphan chiki kepin pensi Kehai Rongpi arong asar Longki Rongpi kapinkhat ponsi don 20 arat atum tovar kacheselam asai kedengpon. Local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphan ta choningripon labangso tovar sand gravel nangthokpipon asonte mesenji pusi choningripon. News Desk Report, The Leading Site News. Pini ladak Kehai Rongpi arong nelitum bangso atovar kacheklem nangkok athe ke lahelo, kedam kevang gari motor kedam kadokave akeduk kesung kedo pen ajoksi nelitum don 20 sose arat atum nelitum tovar cheselam nangkoklo. Kedamtang anta nelitum aphan BJP a-government atum nangrapre pu nelitum pu-un-e, alanglitum nangpi seta bangso tovar aphan akerap mate akelang nelitum aphan avedet lang. Kedamtang Roton Ingti EM keman ahut labangso atovar DRDA nelitum aphan batai hini alangli kipi pen ajoksi pini arni anta nelitum kedam kevang avarsai dolo. Lapen ke nelitum kachoklem kachodam kadokave arong alon pensi dobomlo. Lasi pini arni anta labangso tovar aphan nelitum klempon nangkoklo. Lasi pherangke ahamphang aphan ta choro parpiklo. Alanglitum chipiduk chipisungsi nelitum aphan labangso alamjai heihei nelitum aphan kipi apot alanglitum aphan ta akero pilo, lapen rat aphan ta akero pilo, rong asar aphan ta neli ahin pen akero pipon parpik. Tangte non BJP atum ningkan 10 chokpo dokdoklo, lasi lason bon nanglitum dak kehai Rongpi arong arat aphan pini tovar ahin an pini ison ba kerap dolo ma? Government ahin pen nelitum aphan akerap la ningkan 10 angbong thangnat ta ave, lang abang nangpalelo, bonsetame alang angbong thangnat ta nelitum kelongdun avelang. Alang kejun longji kali, nangle mata nanglele. Tovar batdetlo, bonta hem ta long-undetlo, thang a-facility ta nelitum kelongdunde. Kedamtang Congress atum Roton Ingti nelitum aphan kanghon kangjinso ahem pensi dobomlang. Tangte non ke Duarbagori ke itum education EM non thibomlo, lasi alangliphan nanglitum ahin pen la tovar aphuthak pilo puji. Kachoningriji aphan nelitum aning hang seta alangli arje theklongledet apotsi nelitum kachoningriji aphan akesung do. Tangte pilo puji, la tovar abang ke nanglang asonte pu ma? Thekte nanglang asonte pulo seta atam angbong la non ningkan 2 vetlo. Nelitum kachoningri la ningkan 2 angbong jongsi nangpi tangte chodengponpo, nangpipedet tangte alangli sai angbong ke kavelo. Ta, nangli men chethan pai ma? Neli men Sri Bidya Singh lapen neli kul ke Rongpi. Puthot adunthu abirta arjupon sinang. Arnam Langpi keparlo Langmelia havar SGB Ajoy Singnar Jakong niphai 15 arni Halloween adim asang te cho-en damtanglo. Karlitang Ajoy Singnar amahang kethek lake Tharepo achiklo niphai 10 arni ningkan 1960 aningkan si pirthe kahache. Lapen lo kecharli ke 10 angdeng an chepa-unponsi ingtonponkoklo. Alangli rengtik ahut ke Langmili area SGB asai si klemlo. Lapen rat asai amu ta cherap chetodun-o lapen mondoli along ta cherap chetodun-o. Son thakthaksi rat aphan kesung keboi ahut ason kaprek kaprek asai along alangli rat alongsi kaiketa arjapdunthip. Non alangli kepamo tekang alangli chor Sangpi Basapi Terangpi lapen alangli somar bang 9 aphan chepamo tekanglo. Alangli arta ningkan 64 an kechok ahutsi puthot arong chevoi thujuilo. Arnam Langpi pen Simeon Rongpi report, The Leading Side News. The Leading Side News pen kepaklangpon abirta lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.